Magluluto kami yan na yung bulan na may nakamalunggay. Kaso kamamahal didi. 12 dirhams. Ada 180 pesos kung yan daton. Mungita na lang kita di kawas. Anto may data na may kamalunggay kang kanay daw lain eh. Maupay, tagi kamalunggay. Makita kita rin kamalunggay. Kaso bagan mo rin man tao. Mawat kitang kamalunggay. Tagay kami magamayla. Ito na. Sabay na bakod. Tagi kamalunggay magamayla kapit lang. Sasakot lang namon bulan sa sura. Ito na. Ito na. Mission accomplished. Udah na kami pansakot na bulan. Nagawatin ko malunggay ano bay. Tara te, luto na kita te. Ali ate.